Hallelujah. Kaito kaham bini khairok ma hamzak ma pai playa. Belai zora kaham ozora kahamo kaito ni kok baikhe kupulung wnglainai. Praise the Lord. Chini kaito chungno belai ke hamzago. Bini hamzak ma abo mungsabai sujaknai krei. Aboni bagino elam bagabo sawo busuk kolok hani sawo kaito ni hamzak ma. Busuk kuar hani sawo. Busuk se kucu, busuk se kutu. Abono kaito ni hamzak ma. Tamai sunai neng. Sujaknai si krei, kezio da sunai litar no mungsabai sujaknai krei. Abo haichini kaito ni hamzak ma. Hallelujah. Kaito ni kogo kupulung wngrai poito seng tebo tajang rere. Tebo juda kukheya pri shewi mai matong layu seng tabu shewi mani tong layu. Hallelujah. Salsa kemal ajak tong lai mani. Salsa borok hangi tong mungsa saiman yangi tong lai mani seng. Belai oroi poroi yang lai naslemung walai laimung abahai ba kuplong ngai tong lai mani. Phiaba akai to ni pai flai azat hamzak ma. Abai thang Jisu Kristo no seng tabuk shini mani bai saiman mani bagai te bobai kereng mani bagai aborok ketalang mani bagai. Hallelujah. Tabuk life belai juda atong thok ma akha srang ma. Hallelujah. Sasini shawoi te shabaya. Praise the Lord. Tebo tong thogo the body of Christ. Jeng Kristo no bokrok sanamani bagai. Haikaba sanamu means no a Kristo no bokrok ni seng goshi lai mani bagai. Tabo a Kristo ni busak angai. Jeng jo to no kung kaisa kereng lai jak tabo. Hallelujah. Praise the Lord. Nukung kaisa, nok kaisa, tansa, busuk se khnathokjakyarok dua na. Hallelujah. Praise the Lord. Tomung no a Kristo wo kerengai, a Kristo bai nukung kaisa ngai. Nini hamari, nini blessings, nini tong thokma. Abu neng sasini sai sabayang ni tong kang ke ba. Thaisa thaini kok bai comment section of bahino nini testimony no share khlai di. Hake kebang ba borok nai tong nai rok comments pori nai rok saiman sideng nok sideng neng je bless ni tong mani neng je a sakhir mani Kristo alaida abuno nogoi bobo blessing shiteng tikai to ni mung kosu khlop jak shiteng. Hallelujah. Praise the Lord. Padi zora kahaman khaba kai to ni kok ni bagai khunjo kekrek wnglayane jeni bkhano tiar khlai le kaito ni kok no kupulung ke sulai nani bagai. Praise the Lord. Hallelujah. Serap sasang kaito na hamai relayan. Oh hallelujah. Oh shakatala ribala rabasti ki Father. Afan no belai hamai. Nang busuk se kaham nang kibia nang yakariya. Mini kok thai bagai nang zara kaham review ka. Thank you Holy Spirit chubanangi logi tomoni bagai. Thank you Father. Nang Kristo na ruin ng kathar kaham ganang te nini nukung niklay. Thank you Lord Jesus. Bebak sumsok bebak shitra hamya nini shaka nang ruzoka. Bebak kathar kaham mazrak rei langma nang kupulung kireka. Naraboni bagai hamay.
nini keplai mong ba kya fa yes Subraiyungno nini keplai mong ba kya fa thani ho hamba ya fa rozora ni ba amen amen hallelujah tini seng kabang makai toni kok surang lainai mangke share klai redi nini takuk bukorong ni thani bo soi Kristo tonglai rok ni thani bo hallelujah topic no nuk khana Kubui no khnathokjakyarok tam khlai bórom no bwtharna nayo satok pitok khlai ini sengsar gnangai sengnugo Kubui khnathokjakya Jisuni kok no khnathokjakya a lama langmani lama akok no khnathokjakya kabang mo borok tongo so tomung no Kubui no khnathokjakyarok mane abahairok bai nang khobjak angke maybe bwtharjakna bo tongo haike ba satok pitok khlaijakna ni tongo it's okay takiri diabono kebo bwtharmani bai nang thaiya kebo satok pitok khlaimani bai nini sinimung tai slaijakliya bwtharong keo bwsakno simise kaitorumani pholanoya satok pitok khlai means tamo srapsan bega tektori mannai pheba saimandi chini tong thok mutau molbrum ni bagise hallelujah kaito kaham bini khairokma hamjakma paiflaya jefru Jishu Kristo gothैनो meseni thangai basaka abon yagulo thangai basamani yagulo bini sagre rokno krungsa jagaoke phrangai klangkha nasingnani bagai akaplai Holy Spirit ni bagai nobo nasing laikha kupulung angkha phalawo yapri shanani seng laikha Jishu dagi langmani tongo go and preach thangdi akau thoma kaham no thangai sawi sidi hallelujah bini sagri rok obahaino khlai kya iya prisha lai kya thang lai kya kothoma kaham no thangai sawi lai kya ketabu satai khlai kothoma kaham tamo kothoma kaham abunu Jishu Kristo jengno gedang khlaina bagai bigrangnya achai phaikya gothar khlaina bagai bujakha bahan sakak jakha hallelujah gothar khlaina bagai bin thri kosagrka molbrum ni langmana rana bagai chini bagai thimung a thimung no bo thaikya kaplai khe thangai basakha taboga Kristo bai krengnai ro borok katalongo te molbrum ni langma a borok ni yango obuno kothoma kaham o kothoma kaham no yapri shalaka sanani bagai bini sagri rok hallelujah even tabuk bo obuno sajagai tongo even tini kabangma pastors rok ni bisingtei kabangma evangelist rok ni bisingtei hallelujah o kothoma kaham Kristo ni kokno sajagai tongo pheba azorawo tamungkha apuila zorawo kothoma kaham pirjagai tongo haipano problem nukjakna ni sengkha kothoma kaham no salayo Christian hanjaknai rokno haipano problem bahaino nukjakna ni sengkha a problem tamo norok Acts chapter 6 ni simi pori phaike nuknai even aboni slide sekangbo pori khe nuknai tobo tini sing Acts chapter 6 ni simi sing thanglayana kothoma kaham no share khlayo kothoma kaham no sawo haipano problem nukjangna ni sengkha so a problem noktamo culture difference okay culture jodangna ni sengkha ashik kotor jodayako Jews rokni bisingo khono a jodai bosong rokni bisingo khono haipano tamo baba hai problem kha kok samawo
Okay. Jews no. Aramaic speaking Jews, Greek speaking Jews. Mane Greek kok sanai, Aramaic sanai. Aramaic dahnai Aramaic. Aramaic pan honi mano. Mane khlai se kok ba hingke kok isap felai man taburom ni riang kok bai tabuk sung je sawi tong mani o kok felai mani hai. Hai ka ba nini wanzi kok bai jini tipra sarau ni kok felai mani hai. Aba hai kok felai na ni sengka. Au nukhung tor ke to aba hai ke no kabang ma tabuk chungoro live nai tong nai rong bisingo jini tipra title sini bosong ni tongo jamatia title sanai bosong ni tongo riang kaipeng aba hai ke sangma ke de bórom kabang ma but jeng a Kristo soi bujilai mani bagai abo chini thani bo problem manglia Greek khata boga problem hallelujah norwe agree khlanya ble language doesn't matter Jesus matter khlai honi nor gosina namle hallelujah azoro tamung kha language problem laikha language problem in the sense nini culture ani kok nini kok ungma ni sengkha abo hai kok bang lai marok nukjaka Kristo ni mung lobjak thini wo kebeng mung paisok paikya hallelujah nadi gobang man borok Kristo paimani yagulo phano akal sarok kusungui tongnani nayo bini rengma sima baike kisisa pani phunungna nayo okay bo kisa keri jati bo gnang jati bo tasi poriskar mane aba haike gobang ma comparison ama hairok phayo sok payo ase kothoke sana nainga nor buji mani tong sai mano so jeng tabuk bo bahai nogui tong na tirprao bo sem nogui tong even kaitoro tongnai rokni bisingo to nukjagai tongo kaitoro kurui abo ama hairokni bisingo mo nukjagai tongo jefro culture toroi thango okay jefro rang puisa tonna ni sengo jefro dofa tonna ni sengo ang sai tongmani ke bujidi mane Kristo toria woi Kristo kusugo ungya woi jefro chini culture dress language ni sing jefro torjak layo afro akorok lai mung kathalai abo sok payo hallelujah but aboni mane obo buya je nini kogno nangta hamjak di nini culture no nangta hamjak di ama hai hini samani ya okay ani culture ang hamjak nai ani kogno ang ma hamjak nai hallelujah nini dress nini okay kabang ma nini tongo nini bosong hoite nini jatio abon nang ma hamjak nai ang ma ni ma hamjak nai but nang nini culture na hamjago ang ani culture na hamjago honiba bahakile Kristo ni mungle sitrang na klaiba kokya bosi culture da torkuk jisho senamnai da torkuk na senamjak question phakebla tabo Deni kubang mazoro borok tamui thang senamnai sano important riyaoi senamjak rok na tui walai layo senamjak rok na tui kok bang layo hallelujah jefro Jishu ni kok kplai ke saijago lokuni thaniwo Jishu se mathangnai Jishu se lama Jishu se kubui boni ni sumsokno rujui talangkha bo bigrangkha nono gnang khlaikya bo buzak nono hamrkha akok rok no jefro thangi sayo lokuni thaniwo tamui thang ani sirishiti ukrei amani culture niya amani dormo ya moi ingres rong ni se mane kabang ma kok phayo reason tangi sai de ma soitan ma haida ba haike no chosma thubri ru jate kubuino saita manthang kubuino reject khlai rathang soitan baba haike chosma thubri payo ani culture berai kaham ani dress belai naitho
Ani kok belai khnathok bebak no thing no tongo, but kok renai sabo, culture renai sabo, dopha renai sabo, ha renai sabo, gothang tonai sabo, nungje samung no sawa samung renai sabo, nungje himi tongo phan mane aphan renai sabo, nungje tini mokol lugui tongo mokol lugri tonai sabo, nungje hama lefo lefongui tongo a hama renai sabo. Nungje khnawi tongo o khna renai sabo, nini hairstyle belai naithok o bukhanai asai renai sabo. Question tok phaina nanai blaro. Abose Jishu huni samani ke obose nini culture, ani ri, ani kok bebak no thing no tongo, but abuni slai pano top position ke renai sha. Hallelujah. Bo important ko. Praise the Lord. Sema zor obahay nung ka. Kok bang lai mani nukzagay itong hay po na abono importantly ya. Borok abono overcome khlai kya. Kahit ni kok bay ke. Ya prisya lai kya. Leader sus khlai lai kya. Even chungo zagan nugo. Sajona chalarok no. Leader sus khlai kya. Kothoma kaham no teibo. Pinani bagay. Hallelujah. Jati language rok matter ta khlai siteng, dress culture matter ta khlai siteng. Aboni bagai leaders rok bahaina azora was snam zakha, chong zakha, nung o bosong no sasidi, nung ora tangi saidi, nung ora tangi saidi. Tabuk sung kok boro bai kai tuni kok serangi tong layu. English bai sanai tongo, Bengali bai sanai tongo, Hebrew bai sanai tongo, okay, Hindi bai sanai tongo, Urdu bai sanai tongo, bebak kok bai no o kai tuni kok share khlai jagui tongo. Wow, hallelujah. Worldwide kaisa book Bible omo simino bebak language by translate khlai jagui tongo. Tangai why? Tangai asing important okko. Waisa pon wan subi janai. Tini sukjora kebang kuk print wngmani bisingo book bobo hangke Bible. Yes, this is the one. Tangai asing important. Bo kok by translate khlai jagui tongo. Bebak kok by translate khlai jagui tongo. Bo kok by kothoma kam sajagui tongo. Bebak kok by sajagui tongo. Tangai because of important. Obo nini bagani bagi nango. Hallelujah. Tini kengma borok khnathokjakyang mano. Khnathokjakyang no le taita mo khlainani tongba. It's okay. Mui kothok phano baksa thogya. Hani himle. It's okay. Thogya hani sama bailes at kothok selaijagi thangyable. Ang sajagya hanma baitu kubui selaijagi thangyable. Bo kok sitra bai nono kol phano nini sini mung nini kubui to selaijagi. Hallelujah. Abo hakina azorawo powerfully ke hazorani simi kothoma kaham pirjakte tini nirani thani sokpai kya o kristoni kaplai kok a kok baine sung tini selaijago. Or khoroksa live nai tong nai no tomuno sungkang ke keba bai thapra harjama bagaida nung Jisu Kristono poito khlai ke no ni sanai ani Jisu se ani subrai ang saiman khabuni bagai sang poito khlaio te bini bisindi tini ang kaituni nukuni borok o komno so sanai kebai thapra harjama bagai buya kebai silai surjama bagai buya saiman khakubui no a saiman ma bagai tini Kristo o te kaituni nukungo. Kebono zor zabordosti khlai jaman ba? No, never. Manya. Khalanya ta thangni kebono zor zabordosti. Hallelujah. Kebono zor zabordosti khlai manya. Right, ning Christian mas mangnai. Obo ungjaknai buya, habjaknai buya, ongkhorjaknai buya. Kebono zor zabordosti khlaina nanya. Kothoma kaham. Kok kaplai kubui kokno sai khnaradi. Khnathokjakya ba bono ya prishanai. Khnathokjakya ke bono ustari rohonai. It's okay. Je khananai rokni bagai se benefit khanayarok ba min man thai bo man nai. Abono ti asik headache tangni bokrok ta mihim jagdi. Hallelujah. Pia baba haikeno a leader song jakmani bisingo Stephen hini khoroksa o jaga sunglukha. The man hini so. Tamo a man full of God's grace and power performed amazing miracles and signs among the people. Wow. Praise the Lord. A kothoma kaham khnawoi
aslaizak lai rong bisingo leader ni basane rong bisingo oro Stephen ni sing corruption nogo tamo khairok mau kupulung hallelujah power kaito ni power kupulung tei tamo asuke a kaito be halok kaham miracle signs and wonders healing othoma kaham khlai khebini bisinti sajagi tongo hallelujah praise the Lord nung bo tomung no soi soino Kristo bai krengja hingke abo haike united hingke te kathar position o kaito ni nukhongo hingke nini bisingti bo abo haini wana ma singsa nukjak nai hallelujah kebno nung expect ta khlai di amok phana phaisa samuno khlai ne hene nung no kaito bai halok kaham hingke nini relation kaito bai kaham hingke hallelujah nini bisingti bo nukjak nai nung je lama to himo a lama hamaring nai nung je thayo yagriyo aza thai hamaring nai nung je kaplai korno saw abahai nung nai because you are belongs to God nung kaitoro belongs khlayo kaitoro nukhuni Kristo bai krengjak borok katal amen hallelujah kemo borok naisinglayo omok phana phaiteng khalaiteng hnoi bat saimandi nini halok kaitoro bai singna nangnai nini bagai थैपायनाय जिसु ख्रिस्टसे बबायसे नों गोरोंनानै नांनाय निनि बागै बुजागनाय जिसुसे नों बनस पयदो खलायना नांनाय निनि आसामा खातुंमा बसना नांनाय तांमला बस निनि बागै असंसार फाय बेबाक टेक्टनो रोजो फायो संसानि के बरगया संसानि के खरकसा बरक निनि बागै असंसार सामुं काहाम खलायनानि बागै फाया जिसु ख्रिस्टसे फायो tamu khlai kya bebak bini gunang no ya farka nini kerinyo bonaka nini tektono bonaka bini kaham no ya farka bo bebak sumsok no boru zoka gethar no ya farka thuimung no bonaka gethang no nini khlai rekha wow hallelujah praise the Lord kaitor belai kaham amung sabai sujak nai kare abuni bagina a kaham kaitor bai nung tini krengjak ni bagai nung belai hamari gnang hallelujah ama haike tawan sugdi omok phona khlaimano ang khlaimanya mane tini singnogo tamba special ang tango kokrono saitong ke tangi jani borok biang ni jani abo phai wan sugma phola kathar mangkhapu aro masuri jagai lainai tui kathar phai nung phainai thok kathar phai phul painai mane borok tui kathar no important nung jak lainani sengkha thok tui kathar important thok suri jak important phola kathar manjak but Kristo important nung jak laiangai tong borok Yangle elam baga tamsa 2 Corinthians 5:17 no je borok Kristo bai krengjak a borok katal hallelujah katal dress kun dino sport inya katal dress sung sawisu tongo nung Kristo bai krengjak borok katal kaito ni nukhungni hingke ba nung borsuk jora excellent nung saimandi hallelujah kono jaga thangi nung rok thana nanya ke boni uklobo nung thana nanya follow Jesus. Jesus no simi serok thadi. Sabno rok thari tong nang. Bo borono rok thari tong nang. Bo tuino rok thari tong. Bo thokno rok thari tong. Bo ma hai kathano rok thari tong nang. Kristo no serok thadi. Nini bagai thei paine bose. Nini bagai kathano ya phanai bose. Kaham no ya phanai bose. Gnang no ya phanai bose. Theinai bose. Kathang no ya phanai bose. Hallelujah. Mungsa tayo tanan nanya. A Kristo nini bagasi payo. Nung tangteng hini bo paya. Nung tanata nang siteng, nung kutulata nang siteng. Hani se nini bagasi panya blau sengsaro. Hallelujah. Sengnono yang kabrom klainai jadun ke ba Kristo panya nangla kamu. Jisu panya nangla kamu. Neng ang kabrom bibrom ungnata nang siteng. Birmana klainata nang siteng. Orai poro ungnata nang siteng. Tension ta nang siteng
poza tangjak situng abuni bagai se bo bai thang phai bebak samung kaham khlai finish paikha ni sawi paire wi klangi thangle. Hallelujah. Praise the Lord. This is our law. Obviously ni subrai. Sung hilik poza hortung abo bo musung jagya a hilik poza na bo bini khlaina ka heleng no chini khlai reka. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Abun bagin oro Stephen ni nogo noro Acts samung chapter 6:49. Kaplayeng kha phalau kupulung kai to ni kok kupulung poito taza puru nilar ka tongai baba hai borok ba je jaga shep mano aron kothama kaham sau aron kaplai kok sau phiaba azoni priest hunjagnai rok azorani leaders hunjagnai rok bo khlaimani samung bini bisingtui nukjakmani kaplai rokno naithokjakliya khnathokjaklya mokol gdaljak thakatam khaileke borok bono rom laikhani so bono heres khlaileka. Hallelujah. We can receive God's wisdom by surrounding our lives to God and following His ways. Hallelujah. Kaito kaham. Stephen Jeffru kaplai kongno shanani sengkha bini bisingtui wanama singsa miracles rok nukjaka azorani leaders hanjaknai rok religious leaders rok priest hanjaknai rok namesake Christian hanjaknai rok religion khlai tongnai rok bono arrest khlailekha bono okay sungmung sunglaikha bono bada rnani senglaikha. Hallelujah. Phiaba Stephen nilar khe tongnai jadiya means the walai nai hini samaniya Kubui no bebak zorao no share klainai ja. Hallelujah. Kaito kaham bini khairokma hamjakma paiflaya. Sing Acts chapter 7 porikhin nogo then the high priest asked Stephen, are these accusations true? This was Stephen's reply. Brothers and fathers, listen to me. A glorious God appeared to our ancestor Abraham in Mesopotamia before they settled in Haran. Bo Abraham ni simish hanani sengkha. Hallelujah. Tangi hinmale Jews bosong hunjakang ke no Abraham ni simish startangi phayo. A man of faith apoito bofa chini. Jeffro Abraham no sajago onkodik. Leave your native land and your relatives and come into the land that I will show you. Ongkhodin nogni nini jati masarono yakari phaidi anje phunungna thangi tongmani anje ya fana thangi tongmani ahawo phaidi. Ongkhodi. Hallelujah. Direct command sop paikya direct receive khlaikya Abraham login nogni ongkhori phaikya. Wow. Hallelujah. Stephen Jishuna sinikha poito khlaikya Subraiyungno shikha phalau kupulung angkha othoma kahamno sanani sengkha kaitoni mungno kusuk khlainani sengkha. Wow. Instant reaction. Logi. Praise the Lord. Tabu ak apply kok samani bagai tamung jauka
mokol gedal za genglai ukha so called leaders rok Stephen ni otong wnglaयै kebeng wnglainani sengkha प्रश्न खालायनानै sengkha tini kwbangma rape case hindi tomung sitra hindi kwbangma mokol gedalya borok abono kunfa nangjaglaya naidi kunfa nangjaglaya borok noke hai bangtung aptirongno ok sailap gori khari phailayo kebo question khlaiglak tangoi because bobo kaham bobo hamya bobo kubuya borok saimanya hallelujah tini Stephen tangi question khlaijana nang because bo kubui no sao kubuyo tongo kubui baya prisyo nini life no nang check klainai di nang jefro sengsani tomung tui tongo chuak biri tomung sitera kok hamya legilagai kebo nono mungsa sanai krei but tini Kristo paikya kubuyo sok paikya ktharo sok paikya kplayo sok paikya naisidi bengai nebo sabo kok sitera sanai bo sabo kasunai bo sabo kebeng nai bo sabo bangti mas tabuk agi nini mungno borok siniya tabuk khen nini mungno kai le kok salayo ngai check klainai di agi kebo nono patariya but tabuk nang kuboyo sok paikya ktharo sok paikya tabuk ke nono recognize khlayo hallelujah amun bagin elam bago sauta pohorno kebo hui toni manya not possible pohorno kebo hui toni manya jesuk andra gundra fanandi chati sijago chati sengja khungke wow ara chati tongla hallelujah agi nang menak mawo aboni bagin nono kebo recognize khlaya siniya nang tabu pohoro sok paikya aboni bagin borong nono nugo siniwo hallelujah praise the Lord tong thokdi lokubai recognize khlaijaka satok pitok kok hamya hono hanai lama kasujago butok khlaijago saimandi nang pohor aboni bagin borong nono siniwo agi nono recognize khlaya siniya tabuk siniwo nang pohoro sok paikya hallelujah Stephen agi kridiba tongo sabo bini bagi kok sak sabo bono kebeng khlai ni kre tabu kai toni kok saka kubuyo tongkha bini bisingde wanama singsa nukjaka tabu ke ka solainani rom lainani kok seng lainani sengkha hallelujah praise the Lord tong thongdi rangsak jefru bolongo klaijak belo krei jefru sokpayo khoraksasani yago tok jago sok jago save khlaijago apro belai tekto but tebo bini belo bari tongo nangagi klai tongmani oroi poroi ngai but nang tabuk Jisu Kristoni yafa sok paikya hallelujah nang tabuk tebo kusung ni selai kusung ni selai kusung morok ni selai morok tebo dambari tong nang tebo excellent ngai tongo abo sengsani mungsabai sujaknai grei amen hallelujah Samung chapter 7 porinadi Stephen explain mak khlaikya ya phangni simi tamung ni phaikya hallelujah naidi oro Abraham no singkisa ekrak layana taisa kothogo thanglayana je Abraham no kai to nog ni tikhai tu phaikya ketal ha ketal bosong rena hnei sing saimano o Abraham bini bosong no bini mokol bai nuglia je ha kai to saka a hau bo ma tonglia boto thing thang paikya bini bosong rok a hau ma tongkha
a blessings no receive khlaikia Abraham no kai to promise khlai mani angtang ko krono sawito dini kma boro only ulanga no thike sabo saiman tamung no layu Abraham inok ni ongkhori phake tamung no mung sawan sugjage bo nizile aje kai to promise khlaile mano bini ya phau bo mas manliya bini bo songrok ba abono receive khlaika blessings no same tini borok obahay nang jagay tolo khana tamja ningno thike ba borok sogay tamung sabo saiman layo but saiman di kai to kogre khable Jishu Christ tui molbrum ni langma John 3:16 belai mukosto jotoni bagino kai to sungsana sike hamjaka bini songdari sajlano rohorka a sajlano poito klainai borok a sajlano poito klainai borok tamo Komoria we thi playa ka tong iman nai lisa mol brumi langma hallelujah kai to promise khlai kenable mol brumi langma ni bagai hallelujah nang maybe osung saro belai oroi pore bagai dai only ol tamung no jem mane ngan hripan tong iman ban nang tomu na promise no poito khlai goshu ke saiman di nini bagai Abraham goshi khanable Abraham receive the khlai kya Yes, bini bosong receive khlaikia tabuk phano enjoy khlai tongo. Even nang ango tabuk abosong khobjagayo by faith poitutui. Amen. So aboni bagino sung oro sung pori like oba hakino nogo. Tamung kha tamung ya. Tangi hinmale Stephen Kubui no borong thane reveal mak khlaikia. Dini o borro Abraham ni bosong Moses ni yakti ya farzak mani law ain kanon nei sak na torzak lai tong layo phiaba tamo kha te kai to tam khlai kya abo ter se krei hallelujah same dini kungma borok sungsa no tui pai le ya but kai to tam khlai tong kha tam khlai na thangi tong patta no krei hallelujah Praise the Lord. Ang bagay masaw, borok ketang tong mabagay si samung saw, samung sama bagay ketang ya. Kaitor ketang tong mabagay si nang tini kok saw yang tango kabang samung humong kalayo. Nang bai thang ketang tong ma bagaya nang bai thang ak ketang na azimani abo kai to romani se hallelujah nang se kre ingka ha pun belo kre jemon bufang ha bai nangja khangke simise bini belo tongo ketang bo ha bai kre kha bufang thei thangka a tui bisungo jepro tongo bo ketang tui bai krikha kethai kai to nono tini hamjagui tongo abon bagai nang ketang a ketang ni bagai nang ha dopa culture ni sawi tongi mano nang kethai hingke ha bo ni maya dopa bo ni maya culture bo ni manya mungsa ni hannani juggo krei nang tini ketang abon bagai tini ha dopa culture ani nini jaga zomi ni sai tongi mano nang kethai ke tam no hnai tam no sanai ne ta tong nin khomota ambangai kok ketar kok kotor sanani salai sekang nang tangai kethang sabuni jare kethang abo simipan saiman di no hallelujah tini kema borok even salayo di prasato pha komona nai tong ka nor ke dormo hlayo baksa Odofa senamnai angya kaitor se. Nukong bopa bai se kesai tongo. Ani babu kethiyable kethang seble. Babu tongte kun dir nukong orai pore o derno ba. Angya besa jepur nukong yang khori thango apru se absani life orai pore ngo. Hallelujah. Tini ang belai khorang kotor ke proudly sanamu sungo Kristo kre hingkangke jesek pana sabjangna naidi jesek pana asadi nang manglak Tomono Kristo hingkangke serapsa logi nang yapari rezagnai Israel lok
একদিন 2 দিন মাস কাইসা ইয়া 400 years 400 বছর 400 years জেলো সবজাক মুনি খাতি মাতঙ্গো আবনো সালসানি সালনো টিখলাই তো ফাইকা ফিওগৈ আবনো চিনি কাইতর he can do everything bo khlai mano nang nini phan bai jesa pun kafra di nang boroni hama nai tong nang abaso saiman graya sabni darati nang kathang abaso nang saiman graya tam klainai nini ab bukho go angkor mara do phano nang no nothing nang smungsa klaiman yan puila saiman gradi nang sabni darati no hama nai tong puila nang saiman gradi sabni darati nang kathang puila nang saiman gradi nang je samung sai tong mana samung no sananoi sabo puila nang saiman gradi nang je hao tongo ahano sananoi sabo nang je tuino nongo a tuino sananoi sabo hallelujah puila nang saiman gradi kaitor musuke tinino nini tamonang bebak everything bo yafari mano 400 বছর মুনি খাতি জানো লগে লগে তিখাই রিবই তো ফাই মানংকে তাম নাংনি ইয়া ফারে নাই পইলা নংসে জুগংরাদি হালেলুয়া প্রেজ দ্য লর্ড কাইতো সনো বেলাই হামজাগো বচনো খিবিয়া বচনো ইয়াকারি তাওয়ানা দি কে মুংসা খ্লাইমানিয়া খ্লাইমান কে তা মাননাই থুপ সাকের ফায়ে অবসাগো সিমি বথারি মাননাই বাট কাইতো মনি ফলানো বথানানি ক্ষমতা করে কে বনি ক্ষমতা করে কে ফানো মুংসা খ্লাইমানিয়া বসাগলো সিমি বথারি মাননাই বথারতং আবদবা লাইফ বা কাইতো মনি আম ফলা আবসবলে হাসবলে অবসাগবা হানি সনামজা খাওনো তংনাই ফলালে কাইতো বাই সনামজাক বাবো কাইতো বাই তংইনাই Hallelujah. Aha bisingo pu ke kaito langma dawi ma bagai sing kethangle. Ani mekhang nai thok phan ganang mungsa jaga sugya. Kaito nono kethang abuni bagai se. Hallelujah. Praise the Lord. Kaito suno belai hamzago. Bochono khibia bosuno yakaria. Amen. Stephen did not get defensive about the accusations of his fellow Jews. Instead, he took control of the situation and shared his faith with them. Stephen no kabangma femolongna ni bagai bwtharna ni kok sitra sikiri sokorok khlai paikya hai phano bo abonotei kobo kiri jagya wabo wana jagya bini thani kaham tongo bo kaham na phonogoi tongo bini thani hamjak mung tongo bo hamjak mung na phonogoi tongo bini thani keplai kok tongo a keplai kok na bo sawi tongo hallelujah yes tini nung Kristo nono bui basi nai nono saja yang nai it's okay ayang jasuk pano I hate you pano paite I love you ni nang ador thanga ke I love you ni sari nang hallelujah kungma borok tha ker phani ble thapra tha he tha ker phiten it's okay hallelujah Mahatma Gandhi Bible ni kaisan kong no tui se des hadin khlai hungke tini jasuk pano proudly satang India ni borok khanjak nai ro yes ang otabu India ni borok no Mahatma Gandhi Bible ni kok tha pa yasa rozaka te yasa hadi wirudi bos nama ni kok dabo elambag ni kok o elambag oba 100 বছর kesamya হাজার বছর kesam 2000 বছর হাজার hallelujah yapang praise the Lord aya phangni simi jishu ni simi tabuksak jora 2022 hake India স্বাধীন মান বসু বালুখা 100 years yakho Mahatma Gandhi bokong no na thaprar jakhe tayasa ya phandi akok baise des স্বাধীন hallelujah khnathokjakyarok mano baksa aba Sini Mahatma Gandhi ni. Yes, bokong saka, but boron ni nakha from Bible. Hallelujah. Okko ko phantongo, je kok okko ko basanai rok aborok keplai engnai nyungnai.
먹고는 이런 fail증이야. 스티펜 사tok pitok khlaijagai tong. Sikiri shokoro khlaijagai tong. Afro ba kubuyon ba sajak akaplanyo sawi tong. Meni yapri ninangya tangala holong thayonok tangjak bo. Amen. Like Stephen, we do not need to defensive about our faith. When we are experiencing God's healing power in our lives, we can boldly share that message with others without apology, fear, or shame. 사보끼리 사보 순드로 제브럭 사야 클라이자 제브럭 구부요 그르이 구부요 동네로 기시사니 바게 파는 순드로 마사야 당의 구부이 할렐루야 구부이노 할렐루야 제브럭 구부이노 사이만나이 아 구부이 버럭노 피어고 피역작 버럭 피역작 하게노 동고 뭐따이 오케이 따이 우슬루야 뭐따이 카리야 뭐따이 라시야 앙마니 콩마스 그래 앙땅이 라시나이 앙땅이 끼리나이 아니 뭉사 미스텍스 그래 예수니 꼭 사만에 아버 라이 아니 꾼사야스 그래 앙땅이 끼리니 땅이 순도로나이 봐 세임 스티펜 그만 라마티 보는 무톱나 나이 똥가 뭐탕나 나이 똥가 너 뭐하다가 그립래 끼리나 나냐 라시나 나냐 순도로나 나냐 구부야 뭐 뭐지 사이 똥만 있고 할렐루야 praise the Lord 구부이 지슈니 트이바이케 승 바이나자카 타보 까이토르 누콩니 지슈니 트이바이케 승 그타르 클라이자카 승 타보 그타르 고부여보 지슈니 바한 스카자카 테 함카 고보이 제 포이토 클라이네 아버니 베네핏 노 만나이 지슈니 바기 비그랑카 그낭 아니인카 고보이 지슈아니 바기 트이캬 타보 뭐 그플라이케 탕에 바사오이 앙 버바이 그릉 마바이 아크탕 아니인카 고보이 제 포이토 클라이네 비니아보 할렐루야 Poito khlai cái choke khlaya cái tông nó đi nâng khlai nhập lên nâng basa dia jago hallelujah te khoroksa maisa ma bai ang okpunya ang no sara nango okpungna bagai poito te khoroksa khlai ma bai ang slai jak lak ang se poito khlai na nang nai nâng no poito khlai ke nâng slai jak nai nâng benefit man nai nâng no sai man nai ke botai no declaration no phai nang ya hallelujah sing phun khlai sai ja man ba phona bagai tini maisa sidi ang selawi tongka apa hai hini sai manya seng ang ok pungna bagai ang no masa nai neng ok pungna bagai neng no masa nai hallelujah praise the Lord so am mo thangjak mong receive khlainya bagai neng no poito ma khlainai hallelujah tabuk sajagi tong kotoma ka dini bagai hallelujah kaito kaham bini khairok ma hamjak ma pai flaya sinimung akplai ni sinimung tamo daily no hamjago a hamjak mong khairok mong nin thaniwo hallelujah buku ko simi hamjak mong ya asoi kristo bai krengnai ro continuously hamjak mong bebak zorao hamjak pro amen kaito kaham mini khairok ma hamjak ma pai flaya belai ke hamjak go bosno abuni bagai jisu kristo no rohor sengmai yang itong mani khlai jisu phai khlai phai kya te senga benefit do tabo belai khak sang itong imano amen we can boldly share that message in the tabo ani jisu ana slai kya 아니 지순 티방 그 다른가 아공은 사나니 바강 사분을 라시나이 능케버 사분을 라시자기 똥 버토마카 한마는 앙 바이블 클로기 사나니 야블레 앙 크리스토 그리프로 어라이 뽀로이 앙 사이만예 따모 바랑 따보 크리스토 석베 모바얀 그 다르까 한 마즈라 그린카 까이토니 누콩니 아니 각상마 소장나이스 그렇게 뭉사바이 yes this is the good news 크리스토 바이 그릉앙 버럭 그 달른카 This is the good news. Open good news. Hallelujah. Praise the Lord. Others may yet try to harm us, as they did Stephen. But that does not negate the reality of God's power in our lives. 그만 보러 파이나이
nono dukhu mandrani, nono shikirinani, nono bwtharnani, tang himale, nang kubuyo tongmani bagi. It's okay. Afrobo. Saimandi kaitani pan nini thani otongo. Afan tamo. Hamzak mung, khairok mung, patient. Koroksa borok tomono mungsa sik anok khlai kanke. Ang bono haine hai thangi khlai piuka. Mane tamo ang saksana kaito hni go siman jabo. Ke koroksa no nung bini man thai a hamya baike nung rana ta thangdi. Boto no na hamya baike rfaike nung bono hamya bai rana ta thangdi. Because we are not God. Sing kaito ya. Kaito ni samung khlai na radi. Sing kebna panis khlai manya, kebna judge khlai manya, chini authority krai. Because ang sanamjak, o je borok bobo sanamjak no. Sanamjak bai sanamjak kun dina judge khlai manya. Sanamnai se judge khlai mano. Hallelujah. Abuni bagino Romans chapter 12 verse 21. Rome chapter 12 verse 21. Rome chapter 12 verse 21. Tam swijak tonga jagao. Don't let evil conquer you. Nang hamya bai ta messenger di. But conquer evil by doing good. Kaham bai sin hamya na messenger di. Hallelujah. Kebano judge bo khanyata thangdi. Kebano mazra rena ta thangdi. Nang kaitoriya ang bo kaitoriya. Nang bo kaitoriya ang bo kaitoriya. Ke sabno sing mazra ri manai ba. Sabno sing sastiri manai. No. Chini khomata kare. Kaito ni samung khlai na radi. Chini thani kaham sok pa kya. A kaham o tong layane. A kaham ba ke hamya sing mesen layane. Praise the Lord. Chini kaito suno belai ke hamzago. Bochono kibia te bosono yakaria. Amen. Stephen's discussions about the temple is important to us as well. God, the creator of the universe, is not bound by temple walls. Hallelujah. Dili kaito no limited ke borong nog layo. Wan suk layo o building tangjak as a nok bishingo kaito tongo huni borong wan suk layo. Across khasijago kaito tongo huni borong wan suk layo. No. Chini kaito asu sikon saya. Chini kaito asu sikon saya. Nung atang mani building nok sikon sa bising botong na ya. Nung kaito asu sikon sa tangjak di. He is omnipresent. Bebak zora wono nung bay ang bay tongo. Hallelujah. Tiri kabang ma religious leaders ro kaito no sikon sa khlai layo. Ani bodol. Ani church. Ani area. Kaito no sikon sa khlai layo. Kaito rasu sikon saya. Kaito belai kotor se. Sojak nai kre. Hamzak thini bo kotor. Bobai thang bo kotor. Kathang molbrumni malik. Jeng abo bukuk bai phana explain khaimanya because jeng sanamjak se sanamnai ya. Sanamjak ba bahake sanamnai sano explain khlaimanai ba not possible. Hallelujah. Kaito no pocket ni rumal haita sanamdi. Haisho umpur use khaijang nai ja. Kaito salbrum brum nang bai tongo. Nang abasu saimandi. Nang kaito no use khlaimanya. Kaito se nono use khlainai. Hallelujah. Tomuna ang kisipan sanam kata. Shibjak nai. Boda na use khainai ang na bono use khainai. Ang se sanamo a kisim no hongke ang use khlaiglak diba. Nang kaito no use khainai ta thangdi. Kaitor bai nang use khlaijak di. Hallelujah. Tini kema borok kaito na bai ke wansuk layo. Jefru bebak ठीक ठाक लेनदेन करे काइतो बाय जेफ्रो प्रॉब्लम काइतो
ang tayong liya. Kisah mo samung sari sidi. Tam nangabo sengsani neta hajama tongza kaito no. He is supreme authority bini yago mangs bebak. Nung tamo boro tam khlai ke nini wan sungma bahai nung samuni pore tam khlai thai bo saime deba saimano. Ela mo srai srai nung nini amani bohok bisung tongpuru afro nang saimano. Nung sengsa sanamjaya ko afro nang mon songina ka. Tam khlai ne. Kaito ne wisdom no nung tam bai compare khaine. Hallelujah. Bo saimano. Nung tam ni bagi 산만 이야기를 응따면 그냥 탕이동 뭐 매방은 쉬워 아버니 바기노 능 까이터는 요스 가냐다 탕리 까이터 버시 능 요스 가이작디 할렐루야 까이터 쓰는 벨라이케 함자고 시링시링디 니니 카프라마바이 뭉상나니 그래 The God is fighting for you. Kaito nini ngi coba khlai tongo. Kaito nini ngi tiar khlai tongo. Nang tomung no, siring nani siung ke atiar khlai jak no nang nini ya pau manai. Tomung yang waisa, joy foi tongo ke no. Kaito ready khlai man nang ya sangi mangla. Hallelujah. Kaito sana hamzago. Poito klainai simisi. Kafra jangnai bo gerikya, rojo jangnai bo gerikya, mungsa khlai jangnai gerikya. Siring indi poito khlaidi, Jishu khlailang mano, poito khlai mani bai. Bebak kaham nin thani automatic edangi thangnai. Ephesians chapter 1 verse 3. Kristo bai kerengjak rongke kaito no hammai simisi romu. Tangi hemalek jehatu Kristo bai kerengjak ba chuknahani tong geri roi kaitor hamari khlayo. Amen. Hamari khlai ka hani sawajako. So nung Kristo bai kerengjak ke aje chuknahani tong geri bebak blessings abu nini bagai. Ma tomor nung kafrawe aje na musungo taita mu khlaya tong. Thangni mung sammanani kere. Tini kengma borok ketarang na bagai kafra layo, neng kafra ma bagai ketarang iman hongke ba, Jisu panya nanya ble, neng tabo kalau di ketar se, ketara tongi kai jen mungnu kusuk lay di, kaham na bagai bor kafra layo, korok sesungut cubai punuk layo, hei kun hade yang mula rang subaka, komol subaka, mayrum subaka. Neng kaham na bagai abono khlaya neng already kaham aboni bagai sedang samung kaham rong na khlai tongi mano. Hallelujah. Praise the Lord. A misconception ongkori faidi. Neng already kaham aboni bagai kaham samung neng khlai tongi mano. Neng kaham na bagai asamung rong na khlaya. Because Jesus Christ tu neng already ketar. Ketar abo Kristen rong na honi simi sai tongya. Joto borong ketar khlaikya sengsani koroksa jati dor tamnai jati bosong oke bebak borok rong ni bagi no ketar kaham amazra kre abo ti prasa ni bagi simi jios rong ni bagi simi ni samania Kristo je khlailang mani samung kaham abo joto borok ni bagi amen. Stephen comforted okay. We save and limit him with our theological systems, our church dogmas, our political presuppositions, and our personal experience. Kahit ano borok theological by abo khlanya nai leyo, limit khlanya nai leyo, nijine experience by kahit ano chikon sa khlai leyo. Hallelujah. Nini ani gyannya, kaito naroni gyan wisdom sanango. Books pori mabai, boy pori mabai ni tini bebak kahamongo huke. Rap khlai lagla khom borong, shikok ongkho lagla kamu.
kotor borok kotor rap khlaimani sungnobo sikok ongkholaimani sungnobo haimbrana hack khlailayo bank khoklayo sabo aje porijagrong nublana ang porimana hamyani samani buya kaham phiaba abo limited abo nono bebak jagao perfection tlangi manya abo kaisa jora kaisa stage ni bagai but fully bebak area wo nono comfort khai toni mannai a heavenly blessings a heavenly wisdom kai to nare wisdom simino possible akan nang kai to sikre hinka wisdom ni bagai kre je to wisdom kre mistake khlai mang thangnai sabo corruption ongkhorba tabo o my body sane boda corruption ba office tongai corruption nable ha sabo rang salayo rang sheklayo sab sheklai o pora ganang rok dana pora kri rok ha check khaine di kaham ke tabun newspaper khulung naila sabo rang kho sabo mistake khlai kya sabo saya khlai kya o my body sane a farmers da haika ba oje pora lekha ganang hamjanglai rok da sabo naila boy porima ba borok slaija gu hunke tini slaija khamo but boy porima ba degree ni ningmani bai nang slaija gya tomung na ba hakin slaija hunga bokalo no slaija gi thangbai kyamo degree bangrerek tebo corruption bangrerek degree bangrerek tebo tomung sitra bangrerek degree bangrerek technology bangrerek tebo borok hamya klairerek abuni bagino sungsani gyan sungsani knowledge abo limited abo borok no perfection tlangi manya Kristo ni bisingti simina abo possible kaito naran phaimani a wisdom ni bisingti simina possible a kaham a kathar a hamsaza a alaida a monaimong a hamjakmong a khairokmong a koinene abo Kristo ni yangti simina possible hallelujah praise the Lord so abaken sungnogo God is much bigger than any conceptions we could ever have of him hallelujah sungsani gyan sungsani conceptions sungsani wngma kotor aboroni slaifano kaitor torkogo abo nang kaitor no sunata thangdi nini sungsani wisdom by ken nang siu hnei phunongnata thangdi nini sungsani gyan nini sungsani wisdom nini sungsani atpangmarok by ken nang saksangno gnang ke phunongnata thangdi limited abo simia abo belai keno borokno lama kora rowo nang kaham ke nainai di rang gabang ma ganang ro mistake khlai ko na rang kri ro check khlai nai di jaga sompoti tongo hunai ro da saya khlai ko na kri bigra borok da sabo saya khlai ko check khai nai di am bagino nini tongma bai nang a ganangoya abon nono tebos khiklai tono but kai toro simisi everything possible amen he fills the entire universe kai toro sungsani bebak no supung bai kya nang nogui tongmani manai nang sanamani da nang sanamani able os sungsani nang kaisa nogmani nang sanamani da no kaito nugyale kaito nugjakmani manai nugjagya manai o sungsar no supungnai kaito nungna sanamba dini kema borok hain salai bele kok bukuk te ongkor honoi kaito ni manai na yaw mungsa sok sanamai je punung ba nang punokla do murti tangna bage hamana nai okay engineering samung thung nang jesakpan experiment khaina handi nang o sungsani mani na mana nai sungsani o mani kaisa sara nang mungsapan khlai manya o plan saranai rokse matai khabla lai bor plan saranai hinke bokretamo bini hoite dat boni jisanamba o sungsani mani nai sanam kana ble treno je damani tho gari o je damani tho ha a flight o damani tho
nang sanama bo nang sanama nang ko tam petrol pump thang nang lai khamu niji nogo sanami nai ma lai kham le thok kerosene petrol diesel he science bai tabu battery ongkol ka ani so battery ke tam ke sanam asung jani mani nai ma sanam nable atau solar system tongo kaitor sal sanam ya ke nang boroni sal bai ke solar system khamusla hain salai borro kok bangma yangle mungsa pan niji ne hoyto ang khormani kusukre bebak kaitor mani abono simise joda ke samongo thepalaye iya priselai tongnayo so kaitor busu kotorong na naidi kupulung ke supung kable bo bebak nini nangmani nokjak mani nokjagya hallelujah praise the lord obaken sujak tongo as we get a more accurate vision of God and His power, He will discover that He is far bigger than the problem that trouble us. Nangje nini life of problem payo problem busy buzi gelang nang ni sao abun selepan kaitor toro nini problem mukisik pan sengya kaitoro abun selepan kaitor toro. Hallelujah. Simon di kaitor toro. Nono hamzak na kaitor torkugo nini problem is like. Nang zatini kosto mani tongmani satok tekto khlai jagi tongmani bórom bai basi jagi tongmani bórom bai loku bai reject khlai jagi tongmani abon is like kaitor torkugo. Amen. Hallelujah. Kaitor nono ano hamzago. Belai ke hamzago kisi saya belai ke hamzago wow belai ke kaham chuni kaito amen musik sa talik ka hamsan kaito bini hamzak muna Jisu Kristo ti punoka posime punoglia Jisu Kristo ti sunu bini nukung ni khlai kya tabuk sung bini ya fawo sini yagra yagni mani borok shegi tlangani togo na phan tongo yagra yago tabo kaitoni yagra yago bini ya phawo chini langma Jisu bai kerengmani bagai sab shegi mannai chini langma no bosakno simise bwthari mannai tabo je langma molbrum ningmani Allah mono shegnani a folano sheginani khomota keboni kore Stephen comforted the religious leader about their refusal to see the truth. They were resisting the Holy Spirit and didn't like being rebuked. We would expect these leaders to have pondered Stephen's words and to have made some kind of honest self-assessment. However, they reacted in anger and wanted to kill Stephen. Stephen asako kebangma saka leaders rokno Jesus lama Jesus kubui Jesus langma bose samung bini bising tisi sing mathangjago katharongo kahamongo bono a phainai henmani bo phai sok paikha te phaimani bai chini kaham khlaika samung paire klangka poito khlai di bono bos subrai sakable bulab Stephen borongno asuk saman yagulo srstamo bwtharna se musung jagi tongko hallelujah tabuk oro horosung kothoma kham share khlai tongba even koekjono comments bonuka comment sitra sajagya maksa bwtharna bo musung jagi tongna o orbin no wasik shepnai ma bwtharna hinibo maksa planning thanai tongi manu Stephen asuk kok keplai saka mathangjakna ni kongno saka o dormo klainai religious leaders azorani bwtharna ni bagi kudilaija Stephen no amang title obun sija jefru
Kubui khnathokjakyarok nono bwtharnai nono bwtharnani nainai. Okay. Despite their rage, Stephen did not react in anger. Bwtharnani kongno sawi tongo. Stephen aprobo zoli mungpus punugya. Hehe, menizak. Kaitaro man mane kaham no punugui tongo. Wow. Instead, he kept his focus on Christ. Wow. Azarabo, ashuk zolimu, ashuk bwtharnani bagai, ashuk ke bono badar laija. But bini focus biang, Jishuni paisingo. Hallelujah. Peter Jishuni paising naisik puro tuyo himi tongo. Wow. Same Stephen asuk satok pitok asuk against borok kebangma bisaro pasajagbo. Samaneng nasikjak. Jishuni paisingo focus bini. Your focus also should be in Christ, not in this world. 어승사라 몽 사파노 노노 만에 니니 낭마람노 수풍이 만이야 너는 각상되고 만이야. 어승사 너는 가시면 카브름 러나이. 가시면 카브름 러나이. 이제 그렇더라 이딴마 보리디 보리우 보리케는 하영나이 보리카 보리카 보리카. 너는 tahu sakiri mak klainai. Sakiri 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 sakiri. Neng makajak sinai, kajak kajak. Neng bersama naik kolai, besar besar besar. Rang maji naik, rang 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 rang. Oh sungsar nono kau ni santi ke tu tonba. Delhi nono naik le trouble. Hai pun seborok oh sungsar hamzabu. Haleluya. Joto ni bagain kubui ble sungsar ke mana kak sangai tu tonba. Delhi kabar nui tono. Dini kema borok agen tuka karena tadi pasana nanganen office slab nanganen. Daily kabrom bebrom daily osungsar nono kaksang riable. Obo kubui reality aba angbo nengbo joto na same. Hai pa no tangi neng osungsar nasa hamzak ba. Haleluya. Naji samung tak khlai di henmani buya, office ta thangni henmani buya, ta kaijak sidi, nukung ta khasidi henmani buya. Osungsar, obo ozorani, ozagani bagino, but nini Kristo ti langma hangke mol brumni. Osungsar nini life temporary, 60 years, 50 years, 70 years, but kai torong ka mol brum lekha baya. Samung nukui kha ni saunai. Kaitor promise khlayu. Bini promise nu sini katimung, bini promise nu bebak chini bagai. Abraham no promise khlai ka nangkha. Hallelujah. Same nona no promise tabu. Poito khlai di Kristo bai kereng khlai di molbrum ni langma, komoi razat langma. O promise. So Stephen kebang ma keplai kok saka. Borok bwtharna ni nailai kya, ulo ketam khlai kya. Stephen forgiving the people who were killed him himself. Borok bwthari kibka Stephen no. Bwthana si musung jangle borok bwtharin kibika. Omo kebeng kebeng itong masa bwthari kib masao. Stephen thikya kaitoni kok sajang ma bwthak jaka. Tabugo sajagi dong namle. Koto missionary bwthar jaka. Koto Jishuni sagre bwthar jaka. Tabugo bwthar jagi tongo. Mode bwthak jaka ba. Kubui kun din thagya. Kubui ni kebo huitori manya. Stephen asik keplai kok sanai. Pholabai kubuljar. Bo je jaga thangarana hamari. Je jaga yak bero arana hamari. Je keplai kok saw bahainengo. O Stephen no bwthari kibulai kya. Azorani dharma guru rok. Christian dharma guru rok. Azorani priest rok. Azorani leaders rok. Patania Christian hanjak nai rok. Bwthari kibulai kya. Sabono Stephen no tangi bo kubuyo tongmani bagai. Bo Kristo ni bagai simi Kristo no nahari yapri shemani bagai.
Dini Christian hengkang kira Christian na sigo bahaya. Christian faida ni bagai Christian mai tongo. Kubang ma. Okay. Piaba Stephen Christian ni bagai no Christian na sigza. Bathari kim ka? Stephen's peace and self-control were fruits of the Holy Spirit. Asuk abahai zara pano. Stephen tam ni sa. Borong no os hamni bagai mazrata berdi. Okai tor ni sao. Hallelujah. Ang poriwan kanadi. Then they put their hands over their ears and began shouting their wrath at him and dragged him out of the city and began to stone him. Holong kitari bathalayo. Bahai matong kana tap thop holong kitari bathalai kya Stephen no. His accuser took off their coats and laid them at the feet a young named Saul. Ri ako shakag lai sisig lai holong kitari bathalai kya. Piaba Stephen tam sagana Lord receive my spirit bini fola nombo ya paririka. Busangno sasti na musungo relaidik fola to kaito ya fasi ya diba submit clear ka ani fola nin ya fawo kaito. Holong khnathokjakyarok abusago khitari tongsiten. He fell to his knees, shouting, Lord, don't charge them with this sin. Ana bwtharmani osumsok borong ni thani won nang ta thepadi. Borong nang sasti tardi. Thainani zorawo. Okay, fola ya karnani zorawo. Bo bini fola no kaito thani ya farka tai nakari bo kalangka. Samung chapter 7 verse 58, 57, 58, 59. Samung. Acts chapter 7, Samung chapter 7 verse ngake 57, 58, hallelujah, 59, 60. Para pori ke nugnai. Holong kitari bathar jagi mane kasik tektoni jora suru tamo. Ani foladin thani yafar. O jana holong khitanai rokno apa nang sasti tardi nakar di borokno. Borok je saya khlai ka awno borokno nang taya fa deo saya ni manthai nakar di kaito nang borokno. This is the love of God. This is the fruit of spirit. Hallelujah. Pholao ni pholani bathai Kristo tongmani bathai kaito ro tongmani bathai buzagi tongo holong khitar jagi tongo afro surusu nakari mano. This is the life of Christ. The life in Christ. Amen. Kaito belai kaham. Belai hamzago bosuno. Bochono kibiya bosuno yakaria. Abun bagayang kabong tahute buksong ozorawang norokno okong salamu chungo. Khnadi kunjo kekerke. Nang tabu kubuyo tongo belai hamsaza piaba kubuyo saza ya borok kongo o borok nin thani phainai satok pitok klainai nono bwtharna ni bagi phainai bwthari bo mano bwthari bo klainai piaba saimandi nini sini mong tabu kaidorose nini langma tabu kaidorose sarapsania molbrumni tangai Malah nang Jisu no poito khlai kya. Jisu no Subraiyungno goshika. Nang tau borok katalang khakai tani no khumise. Amen. Tini orok khnanai rong bisingo angmo tabolo saiman kha Jisu sabo. Te Jisu tongka tamo. Angbo khabai poito khlaio te Subraiyungno tini goshina muchungo. Tomuno tongo ke sadiani loglogi. Osuri mungni suri mungnai They all suri mung by faith suri mani by mutangjak mung tini nini ngai langma bisa nini mung seijak nai. Amen. Sadiani log logi apa kaito nono belai ke hamba. Nana kibiya nana yakaria. Nana belai hamzago. Abun bagai subra Jisu Kristo no nangani langma rohorka. Hamba Jisu. Nang kaimani bani kahamengka nang bigrang ma bayang genangengka. Nen thui bayang ketharengka. Nang bahan sekak zama bayang hamka. Nang na ani bagai cross sakau tuyo.
te katang ke saltami agro thani basau kaplai ke angba khabai poito khlayo te goshuani bukuk bai Jesu nang sani subrai dinin simi sungsani selanglia nini besase apa amen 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 hallelujah tomono nang by faith prayer klayo ke simon dinin simi nang kai tone nokhongi Romans chapter 10 verse 9 10 asijak tong bakhabai poito klainai kai tone mokolo kaham bukuk bai goshinai subrai hinai abarom mathang jago mol bromni nini bagai botini kaham mathang jakmung kathar alaida beba so asung sitan kaitor belake kaham suna hamjago tawana sidi kebo nono hamjangnai kri phano kaitor hamjago sangsani bebak borong nani yakar kelang phano kaitor yakaria nangmai tongo tongthok sidi manai sidi hambai di kaitono amen so tina asung sitan haleluya